To nang pini Jirsong nang pini herme chevan pu koson mati ko amahang along amek dokok pu ya he. Lake ho, lahenlo ho pini chevan ho. Oh, lahenlo ma. Lake herme mi do. Aban ta dang nak dia ta system lo bo color system lo color ho lake. Mane, pilo ho, level 3 herme. To paklang ta he, amahang paklang ta he, ko lake koson. 15,000 si nam bang ni di. Hala he. Online, kita ta mane online order he. 15,000 amek kedo herme pu bang. Tangte hala amek kedo herme nang paklang ta he, lake. Koson pu phere meme pu ko. Lake, phere meme lake. Oh. Amek chat er bo chik, oh, yo. Amek ta chikup lo lake. Chikup ta he ko, chikup ta he. Ye. Chikup ta he yo, amek dokok yo. Ya ho. Chobai lang tha. Lake. Oh. Lake. Ajo lo ni, ajo te lake, amek ke. Oi, ko puna pula nang lang tha he. Jo. Lake. Oh, oh, ko. Lake. Di. Lake, koson niyom lo ke. Di. Lake. Di. Lake. Oh, ko, phere meme, oh, ko. Lake. Ta alang tha he. Jo. Oh, ai, ai, amek dokok bo. Ha? Amek dokok bo to an nang klang tha he de. Lake, choro ma? Oh, jo. Lake. Ya ho, kole phere me ong yo chobai nang tha kumari ya. Amek kedo herme. Di. Neta bang itu long. Order nangpo bo lake. Online order nangpo lake. Po ko phere me tha cheplok tha he anke. Isi a website do, a website do ni. A website bang mo nai mo te mo nang kajun he, a website bang mo than po. Jo, amek do yo ho. Amek do ok chobai. Amek do ok di. Okay. Po, manghu meme ong ko. Ei, kori phe ong to nang pakla, po. Okay. Di? Hala jo lake. Oi, kori. Amek kedo herme. Di? Phere meme ong ko. Lake. Di choklo de ni paklang.